Petang sekolah dasar ring Kecamatan Selat ngranjing zona siaga utawi KRB 3. SD punika minakadi SDN 1 kantos SDN 4 Sebudi. Petang sekolah punika numpang masekolah ring sekolah sane pinih nampek sane wenten ring zona aman. Pengawas Sekolah Dasar UPT Dikpora Kecamatan Selat, Ketut Mertayasa nlatarang, saking 34 sekolah dasar sane wenten ring Kecamatan Selat, wenten petang sekolah dasar sane kantun tutup santukan wenten ring zona siaga utawi KRB 3. Sajabaning punika sampun mawali ka sekolah soang-soang, risampune status Gunung Agung katedunang. Wenten enem SD sane kantun aktif rikalaning status awas, santukan nenten magenah ring KRB. Indik petang sekolah SD sane ngranjing zona siaga minakadi SD 1 kantos 4 Sebudi. Petang sekolah punika numpang masekolah ring sekolah sane pinih nampek sane wenten ring zona aman. Kecamatan Selat itu untuk SD-nya 34, yang aktif semuanya aktif 30, yang masih membuat darurat itu empat. Ya, itu yang ada di KRB 3 itu total itu. Berarti nika di wilayah di mana nika, Pak, yang empat nika? Yang SD 1, SD 2, SD 3, SD 4 Sebudi. Oh, di Sebudi samian ya. Berarti sisanya sudah semua. Kalau SMP-nya gimana, Pak? SMP-nya tiga SMP, SMP 1, 2, 3 aktif semuanya. Nah, untuk yang empat sekolah nika berarti sementara menumpang atau gimana nika? Yang empat sekolah nika, dia membuat sekolah darurat. Nah, sementara niki, untuk SD 1 Sebudi itu ada di 5 Peringsari, 2 Sebudi ada di 1 Amerta Buana, 3 Sebudi ada di 3 Peringsari, 4 Sebudi ada di 5 Muncan. Nah, kebetulan keempat sekolah nika tempat daruratnya semua ada pengungsi. Mertayasa kasarengin staf UPT taler naenin ngantor ring Sidemen saha mawali ka Kecamatan Selat ngawit rahina Soma tanggal 6 November. Pamargin pendidikan ring sekolah sane wenten ring KRB 2 Wirin 1 sampun kakawitin saking rahina Soma tanggal 13 November sane sampun lintang. Gargita Bali TV.